nthawi ya nkhani msabatayi, nthawi yomwe timakupatsirani zina mwa nkhani zikuluzikulu zomwe tinali nazo mkati mwa sabata. Muli ndine Chansemulo Zabanda. Tione mitu ya nkhani zathu. Tikupatsireni nkhanizi mwatsatanetsatane. Chipani cha UTM chalepheretsa msonkhano wa komiti yake yayikulu omwe umayenera kuchitika mu mzinda wa Lilongwe lachisanu. Chipani chatinso msonkhano wake omwe chinakonza kuti ukhalepo la Mulungu ku Nsipe walephereka. Mlembi wa chipani cha Patricia Kaliati anatitsimikizira za nkhaniyi. Kukakhala mapemphero ngati linafunitsa kuti mapemphero pamene mizimu ikuyendayenda ndi pamene akusangalala kulandira mapemphero kuchokera ku mpingo mama ake satibwere ndi msonkhano. Ndi tinangona ngati kuti mapemphero ndi chimodzimodzinso kuti tikuchita duplicate. Ndi tidzapanga tsiku lina kapena kuchititsa misonkhano kapanga kwina. Pamene timakonzekera za memorial meeting imeneyi sinazokuti abanja kukonzekeranso ma 40 days. I think we miscalculated tena kuti imene timalandira macards kuti kuli memorial mass. So we do respect the memorial mass, the services, the church, and also respect the soul of Dr. Sausima that is supposed to rest in peace as we will be celebrating his life tomorrow. So we didn't want to have a mass the next morning. Tikadali pa nkhani za ndale, mabungwe olimbikitsa amayi kuti azikhala m'maudindo ofanana ndi abambo mdziko lino ayamikira ganizo la mtsogoleri wakale wa dziko lino a Joyce Banda oti akapikisane nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipani cha PP ku msonkhano osankha adindo mu September. Wapampando wa bungwe la NGO Gender Coordination Network a Margaret Kathewera Banda atiuza msabatayi kuti amayi ambiri akhala akutenga maudindo apansi koma nthawi yakwana yoti amayi ambiri azilakalaka kutenga maudindo akuluakulu. Leya Malekano anatipatsira ripoti ili. Patsogolo pa msonkhano wawo wachisankho omwe ukuyembekezeka kuchitika mwezi wa September uno, Dr. Joyce Banda akufuna kukapikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipanichi. Abanda akuti adatenga kale kalata zoonetsa chidwi chopikisana nawo. Kutsatira izi, wapampando wa bungwe la NGO Gender Coordination Network Margaret Kathewera Banda wati iyi ndi nkhani yabwino chifukwa pakufunika amayi ambiri kuti azitsogolera zipani za ndale. Onetsa chithunzithunzi chabwino kuti ndekuti azimayi alipo amene ali ndi chidwi oti afuna ayimire. Chikhalenso chitsanzo kwa zipani zina kuti apereke mwayi ngati umene kwa azimayi. Nawonso apange nawo mpikisano pa maudindo amene amaoneka ngati sa azimayi. Chifukwa mukayang'ana zipani zambiri maudindo ena ake amakhala ndi azimayi. Kumbali ina, mtsogoleri wa bungwe la Center for Civil Society Strengthening Aviwemi Chavula wati chikhumbo chawo ndikuona amayi ochuluka akutenga nawo mbali popanga ziganizo zikuluzikulu pa ndale mdziko lino. Ndikapeza amayi kuti akuonesa chidwi chimakhala chosangalatsa kwambiri ndiponso tachilandira kwakukulu kufunanso amayi angapo amayi ambiri muzipani mosiyanasiyana oti nawo ayime pa maudindo akuluakulu zimene zimathandizira kwambiri kuti usogoleri wathu utseguke nkukhala ndi magulu onse amene athandizira pa chitukuko cha dziko. Pakadali pano ku nyumba ya malamulo aphungu achizimayi alipo 40 mwa aphungu 193. Malo mwa Zodiac, ndine Leya Malekano, Lilongwe. Kafukufuku waposachedwapo wa bungwe la Afrobarometer wapeza kuti anthu ambiri m'mayiko a mu Africa sokhutira ndi mmene ulamuliro wa democracy ukuyendera m'mayikowa. Ripoti lomwe alitulutsa msabatayi likuonetsa kuti ngakhale ulamuliro wa democracy ukuyenda bwino m'mayiko ena, chidwi cha anthu pa ulamuliro wa democracy chatsika ndi 7% mzaka 10 zapitazi. Kasimu Aubi anatipatsira ripoti ili. Zotsatira za kafukufukuyu zaonetsa kuti ngakhale anthu ambiri mu Africa amakonda ulamuliro wa democracy, chidwi cha anthu pa ulamuliro wa mtunduwu chatsika ndi 7%. Mwazina, ripoti la kafukufukuyu lomwe anapereka ndi mkulu wa zakafukufuku ku Afrobarometer Dr. Boniface Dulani lati kutsikaku kwachitika kamba kusayenda bwino kwa ntchito zachuma komanso za ndale m'mayiko. Ripoti lilaonetsanso kuti chidwi cha anthu kudana ndi ulamuliro wa asilikali chatsika ndi 11%, pomwe anthu ochuluka m'mayiko omwe kunachitika kafukufukuyu akuti atha kulola kuti ulamuliro wa asilikali ukhale m'mayiko mwawo ngati atsogoleri a m'mayikowa ataonetsa kuti sakuyendetsa bwino zinthu komanso dyera.
ripoti liratinso anthu ambiri mu africa akufuna kuti maiko awo zinthu ziziyenda bwino komanso anthu azilemekeza malamulo. Ilo lasonyezanso kuti anthu ambiri akufuna kuti atsogoleri a maiko azivomereza zomwe nyumba ya malamulo imanena, aonetsetse kuti mpikisano ulipo ofanana pa zipani za ndale, atsogoleri a ndale asamakakamire m'maudindo komanso ufulu wa olemba nkhani. Bungwe la Afrobarometer lakhala likuwunika mmene ulamuliro wa democracy wakhala ukuyendera m'maiko pa zaka 25 zadutsazi. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Kasim Aubi. Nthumwi za boma la dziko la Israel zomwe zinabwera mdziko lino malinga ndi mgwirizano okhuza ogwira ntchito zati dzikoli lilemekeza mgwirizano omwe maiko awiriwa asayinirana kuti dziko la Malawi litumize ogwira ntchito m'minda 3000. Nthumwi ya gululi a Raisin Sasson Shere yauza atolankhani ku Lilongwe msabata yayikutayi kuti Israel inapereka kale mwayi ku dziko kuti litumize ogwira ntchito oyambira 500 mu mgwirizanowo. Iwo anatinso malipiro oyambira a ntchito za m'minda zomwe dzikolo likupereka pa miyezi ndi pafupifupi 3 million kwacha. Agnes Nyalonje ndi nduna ya ntchito mdziko lino. Ngati boma ndife osangalala chifukwa cholinga chosayina MOU pakati pa boma la Malawi ndi boma la Israel chinali chomwecho choti tikayamba ntchitoyi ma job order azibwera. Ma job order akabwera ife tizisaka anyamata ndi asungwana amene ali woyenera kukagwira ntchito ku Israel mu mafamu. Ndinso tikatero ndiye kuti ulendo uja tinanena kuti pakhala mgwirizano pakati pa Israel ndi Malawi wolemba ntchito achinyamata kuchoka ku Malawi kuno kukagwira ntchito ukoko, ndiye kuti ulendo uja wayambika. Ifeyo ngati unduna pamodzi ndi anzathu alendo athu amene takhala nawo sabata iyi kuchoka ku Israel ndife okonzeka kuti tikhale ndi system yoti itilole kusakasaka ndi kupeza achinyamata amene ali nkuthekera kukagwira ntchito mu mafamu, achinyamata a quality. Ndikamanena kuti a quality akhale kuti olimbikira ntchito komanso anthu akhalidwe. Osati kupita kumeneko basi tsiku loyamba mwayamba zosaoneka bwino, chifukwa zikatero ndiye kuti program yonseyi ikhoza kuphwanyika, chifukwa kuti ipitirire opita kumenekoko akhale odziwa ntchito. Kaundulo wachitatu yomwenso ndi otsiriza pa mbewu ya fodya waonetsa kuti dziko lino likwanitsa kukolola makilogramu 129 million malo mwa kilogramu 140 million omwe dziko lino limayembekezeka kuti likolole chaka chino. Mneneri wa bungwe la Tobacco Commission ati Forest Chigwenembe wati komabe mulingowu ndi wokwera kuyerekeza ndi makilogramu 120 million omwe dziko lino linakolola chaka chatha. Kafukufuku wachitatu nthawi zonse amatipatsa chithunzithunzi chimene chikuonetsa zenizeni zimene tili nazo mdziko makamaka pa nkhani ya fodya. Ndiye kafukufuku wachitatu amene tachita chaka chino ndipo amene adachitika mwezi wa June waonetsa kuti mdziko muno tikhala ndi fodya okwana 129 million kilograms. Tikayang'ana kafukufuku wachiwiri amene adachitika mwezi wa February chaka chino tidaona kuti tikhala ndi fodya okwana 140 million kilograms. Izi zikuonetsa kuti pali kusiyana ndithu kuchokera pa 140 ndi 129 million kilograms pacha, zimene ife tikuona kuti ndikamba kazifukwa zitatu. Poyamba fodya wathu wina amatuluka mdziko muno, anthu ena amatenga fodya mdziko muno kumapititsa ku maiko ena mosavomerezeka. Kachiwiri titachita kafukufuku wachiwiri mFebruary kudapezeka kuti kudali ng'amba madera ena, ndipo fodya wina adapezeka kuti adaonongeka kapena asadachite bwino. Ndipo pachitatu ngakhale alimi ena adapeza ndithu fodya bwinobwino, koma chifukwa cha kasamalidwe komanso pa zifukwa zina kudapezeka kuti fodya uja watayika sangathenso mwina kukamugulitsayi. Ndi chifukwa chake tikuona kuti kafukufuku wachitatu ameneyo wasonyeza kuti pali kutsika pa kuchuluka kwa fodya amene akhale mdziko muno tikayerekeza ndi zotsatira za kafukufuku wachiwiri amene adachitika mwezi wa February. Mukondera nkhani msabatayi pano pa Zodiac, tindi zambiri khalani pomwepo. Yogawa
bungwe la Chewa Heritage Foundation chefo likukuita nani nonse kumwambo wa chaka chino wa Chewa womwe udzachitike loweruka pa 3 August 2024 m'mudzi mwa Msampha. Tiye chadza kuyambira 7 koloko mmawa mpaka 5 koloko madzulo. Cholinga cha mwambowu ndikutsegulira malo yomwe chefo yagula. Mukafuna kudziwa zambiri lankhulani ndi a chairman wa organizing committee Dr. Sefren Kumura pa 0999878855 kapena mneneri wa chefo a Jime Chikuni pa 0999218116. Tiyeni tonse kuti tikasangalale ndi magulu achichewa uku tikudya zakudya zachichewa. Yogawa, yogawa, yogawa. Takulandirani ku nkhani zathu, tionenso mitu ya nkhani zathu tisanapitirire. Chipani cha UTM chalepheretsa msonkhano wa ndale umene chimayenera kukhala nawo la Mulungu likudzali. Nthumwi za dziko la Israel zatsimikiza kuti ndondomeko yotumiza Malawi kugwira ntchito mdzikolo yambiranso posachedwa. Nthumwi za dziko lino zikuyembekezeka kupita ku Zambia kukalondoloza 42 million kwacha yomwe nzika zina ziwiri zakunja kwa dziko lino akuti zinatulutsa. Ndipo zamasewero bungwe loyendetsa masewero a mpira wamanja la NAM lati likhazikitsa mpikisano wa dziko lonse wa matimu omwe achita bwino mzigawo. Nthumwi za dziko lino zikuyembekezeka kupita ku Zambia kuti zikalondoloze zokhuza 42 million kwacha yomwe inatuluka mdziko lino ndipo inakapezeka mdziko la Zambia. Mneneri wa Reserve Bank Dr. Mark Lungu watsimikiza za nkhani polankhula ndi Zodiac pofotokoza kuti akufuna adziwe tsatanetsatane wa chomwe chinachitika nzika ya dziko la America ndi Russia kutulutsa ndalamazi. Tindiripotera Dickson Chifwati Gondwe. Kumangidwa kwa nzika zakunja kwa dziko linoli kwachititsa kuti anthu abweretse maganizo awo osiyanasiyana maka chomwe chidachitika kuti ndalama za dziko lino zikapezeke mdziko la Zambia. Mneneri wa banki yaikulu mdziko muno ya Reserve Dr. Mark Lungu wati wakugwira ntchito ndi banki yaikulu mdziko la Zambia maka polondoloza zokhudza nkhaniyi. Munthu wakunja waku Russia kapena waku America amatenga ndalama zathu za Malawi kuno kuti akupita nazo kuti ndipo kuti akupanga nazo chani. So tikafika ku Zambia uko mwina ndi pamene tapezese kuti ndalama zawo afuna kapange nazo chani. Komano malamulo athu ku Malawi kunoko ndekuti anthu amenewo apanya ndithu malamulo amapomereza kuti akhoza kungotenga ndalama yokwana $100 akamapita kunja. Mkulu wa bungwe lolimbikitsa kuchita zinthu poyera la Sisa Tawire Kambwandira wati zomwe zachitika zikusonyezeratu kuti mdziko muno mulibe chitetezo chokwanira pa nkhani yokhudza ndalama. Zikungoonetsa kunena kuti zipata zathu nzofoka, ndalama zakunja zikupitirira ndithu kumapita maiko ena munjira ngati zimenezi. Koma chomvetsa chisoni kunena kuti sitikuona zilango zikutengedwa kwa anthu amene amachita mchitidwe ngati umenewu. Ndiye tiyembekezere kuti tione kuti ripoti lawo lili nenenji. Koma kwakukulu tikuyembekeza kuti zilango zitengedwe ndithu kwa anthu amene akupitirira kuchita mchitidwe umene. Ripoti la bungwe lolimbikitsa chitetezo cha mankhwala mdziko la Zambia lidasonyeza kuti nzika ziwirizi anazipeza ndalama za nkhaninkhani za dziko lino zomwe adazika m'makatoni m'malo mwa Zodiac. Ine Dickson Chifwati. Alangizi awiri akale aboma pa nkhani za malamulo akalekeni Kaphale komanso achikosa Silungwe sabata ikuthayi adzipereka kuti ayimire boma pa mlandu omwe kampani zina 11 zatenga chiletso pofuna kuyemetsa boma kuti lisaletse kugwiritsa ntchito maplastic opyapyala mdziko muno. Mneneri munduna wa zachilungamo a Frank Namangale anatitsimikizira powonjezera kuti awiriwa ayimira boma mwaulere. Bungwe lona za anthu a khungu la chaubino la APAM lati lilodandaula ndi zomwati ndi kuchedwa kwa apolisi kufufuza milandu yokhuza kuzembetsa komanso kupha anthu a khungu la chaubino mdziko muno. Mtsogoleri wa APAM Ayang Muhamba wati zikuchititsa kuti anthu a khungu la chaubino asamalandire chilungamo zomwe zikukolezera nkhanza kwa anthuwa. Tindiripoti la Zulekha Nanguwa.
mtsogoleri wa bungwe la APAM Ayang Mohamba wati ngakhale bwalo la milandu lapereka chilango chokhwima kwa anthu asanuwa, anthu akhungu la Chalubino akulepherabe kupeza chilungamo mdziko lino. Bungwe la APAM lati apolisi adakafufuzabe milandu ina yochokera mu 2013 ndipo milandu 27 idakali ku mabwalo a milandu zomwe ndizodandaulitsa. Zimene zikufunika kuti tikhalepa tione bwinobwino kunena kuti tingapange bwanji malamulo athu mapolisi zathu kuti tionesese kunena kuti anthu achi alubino mafulu awo aziyapeza musavuta. Komanso anzathu apolisi akuyenera kunena kuti ma investigations zawo apange ukhwima kwambiri, milandu yambiri ma investigation angokhala mpaka pano. Nthambi yona za mabwalo a milandu sinayankhulepo pa nkhaniyi. Koma mneneri wa polisi mdziko lino Apita Kalaya wati akumvetsetsa madandaulo a bungwe la APAM, koma wati milandu ina imatenga nthawi kufufuza. Chimene APAM ayenera kudziwa nchonena kuti kufufuza nkhani si chinthu chophweka. Nthawi zina nkhani imachedwa kuyimaliza kufufuza chifukwa kuti nkhaniyo ili complex kapena kuti inadutsa mwambiri. Ndipo nthawi zina kafufu amatenga masiku ochepa chifukwa nkhani ndiyo savuta kufufuza. Pali nkhani zina zimene mpakana pano tikanazifufuzabe. Kusonyeza kuti kufufuza nkhani nthawi zina zimatengera kuti nkhaniyo ndiyovuta bwanji. Talandira Chirwa yemwe anali mwana wa zaka 3 wa khungu la Chalubino anaphedwa mu 2022 ku Kasungu. Zuleika Nanguo, Zodiac, Lilongwe. Mzamasewero bungwe loyendetsa masewero a mpira wa manja la NAM lati likhazikitsa mpikisano wa dziko lonse omwe uzikhuza matimu omwe achita bwino mzigawo ati pofuna kupititsa patsogolo masewero omwe akhala kupita pansi. Mlembi wa bungweli Ayamikani Kauma wati kuyamba kwa mpikisanowu kutenga kupezeka kwa ndalama ndipo wapempha kampani kuti zithandizepo pa mpikisanowu. Matimu ampira wa miyendo anyamata ndi asungwana a St Academy akupita m'mayiko a Iceland ndi Ireland kumene akasewere mpikisano yosiyanasiyana kuyambira sabata yamawa. Mkulu wa aphunzitsa timu ya St Academy Matthew Rory watiuza kuti timu ya asungwana ikugwiritsa ntchito mpikisano wake pokonzekera ndime yachipulula ya mpikisano wa CAF Club Women Championship mwezi wa mawa, pamene timu ya anyamata masewero angapo ikachita opimana mphamvu ndi matimu odziwika kumeneko. Apanso ndipo mtsiriziro pa nkhani msabatayi koma tisanasiyane tionenso zina mwa zomwe tinali nazo. Chipani cha UTM chalepheretsa msonkhano wa ndale umene chimayenera kukhala nawo la Mulungu likudzali. Nthumwi za dziko la Israel zatsimikiza kuti ndondomeko yotumiza Malawi kugwira ntchito mdzikolo iyambiranso posachedwa. Ndipo nthumwi za dziko lino zikuyembekezeka kupita ku Zambia kukalondoloza 42 miliyoni kwacha omwe nzika zina ziwiri zakunja kwa dziko lino zinatulutsa. Mzamasewero bungwe loyendetsa masewero a mpira wa manja la NAM lati likhazikitsa mpikisano wa dziko lonse wa matimu omwe achita bwino mzigawozi. Kuwerengani zambiri pa zodiacmalawi.com. Munali ndine Chance Mozopanda. Zikomo kukhala nafe.